Chini Kokborok o kaisa tongo, kwbang tongthok kha hinkhe tongthokya khao, tei kwbang mwnwi kha hinkhe ma kabo hwnwi. Abo bwswk jora tei kwbwi borok rok sai mano. Amo haino nukjakha kaisa patimung Bishalgarh o belai khe tongthokmani bagwi belai mar khe bike chalokmani bagwi subrui roikha drain o. Abo bai Rajiv Das bai boni palsong sago belai dukho manjak hwnwi koktwma pha salni. Koktwmani bisingtwi sai manjakha Rajiv Das boni palno twiwi beraina thangmani belai kodo khe chalokmani bai borokni bike subrui roikha drain o. Amo bai gadani fire service no sahorjak khe borok Bishalgarh sak nogo tonwi roio borokno hwnwi koktwma. ঘটনা আমবাগান কালী মন্দিরের পাশে, ওইখানে একটা bike accident করেছে, নিজে নিজেই তারা দুইজন পড়ে তারা, হ্যাঁ, মাইনর ইনজুরি। কি নাম তাদের? তাদের একজন নাম হচ্ছে রাজীব দাস, আচ্ছা। আরেকজন হচ্ছে এই নিগমানন্দ, এই গোস্বামী। তারা এখন কোন জায়গায় পৌঁছেছে? হ্যাঁ? এখন আইনা কোন আমরা বিশালগড় fire service staff, Bishalgarh মহকুমার হাসপাতালে পৌঁছে দিছি।